Tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, tuyhaṃ datvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, tuyhaṃ datvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagahaṇaṃ sampannaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Lokassa cūḷāmaṇi caitiyaṃ tathāgatassa kasadhātu, tathāgatassa dantadhātu uddissa pūjemi. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena iminā ākāsa dīpena devalokassa cūḷāmaṇi caitiyaṃ tathāgataṃ samāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena iminā ākāsa dīpena devalokassa cūḷāmaṇi caitiyaṃ tathāgatassa kasadhātu, tathāgatassa dantadhātu uddissa pūjemi, pūjemi, pūjemi. Ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unnāmi udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā Vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ. Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca parañcāti. Taṃ puññe saṃyuññahaṃ sudittiyā dānādi saṃyuttomi pasannā lokasammatā suvaṇṇatā succaratā susaṇṭhānaṃ surūpatā ādhipacca parivāra lābhiyo jāti jātiyaṃ sallābhiya mahātejā gambhīra sāgarūpamā sabbadhammena ekohaṃ bhāveyaṃ jāti jātiyaṃ. Devā vassantu kālena sassasampatti hetu ca phīto bhavatu rājā ca lokassa bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me sīlaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Petaloke tiracchāna nirayo ca avicito, hīna kule na jāyāmi jāti jāti bhavābhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni tumhe jānatha. Vasundharī sakkhī hotu bhavatu hitātho. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu. Suttānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ. Sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesā. Buddhore, dhormore, songhore sroddha chitte bondona gorongor. Srabok Buddho, sroddheyo Bonobhantere bondona. Buddhor mote punyo gotte seran karone punyo ser babotte guri punyo oi. Krito, karito, onumodito, prosongsito. Seran, ser dagon dibade seran di, ser babotte guri punyo oi. To seran karone, seran karone punyo oi. Pabo abar seran karone oi. Jemon upoma, hocche akash prodip bile sole. Ekka punyo ham. Krito punyo. Nije jene jei, nije batti hangene hangi, dole dale sroddha sohit sompadon gorile, ete krito punyo. Karito punyo, orthat ei akash prodipot jebatte manuj ujolona, manjore hona. Orthat se hodan, punyo hodagan manjore prosar prosar guri dena ebong senore punyoan jogdan guribatte gine manjore ujolona oi karito punyo. Onumodito punyo. Dojjo Agaspoti punyo ham soler, ei punyogan muiyo somorthon gorong, muiyo manong. Dol oye, muiyo manong ei punyogan. Ei sotto somorthon ba senopoti te dol oye binei, eneka punyo ham soler, ei je onumodon punyo, muiyo manong siyan. Ei se maninei ek ongso te ek bhag punyo obo. Tar pore olode prosongsito punyo. Ei je jiyan gotton, se prosongsar joggo ba sadhubador joggo, ene guri ekkan punyo pai sero bhag guri. Te pabo sene guri. Pabo krito, karito, onumodito, prosongsito pap oi. Jekkan pap, soyong jodi nije jat gorocche se pappan, ei krito pap. Karito pap, manuj bejei decche, omukkan gorlo de ka, omukkan gorlo, hono nari jollo de, sen bejei decche tui, bajei decche, se pappan guribatte, ei se otte karito pap, karito tara pap olode. Onumodito pap. Tui siyan edokke umugore edokke guribong hoide, tomonare edokke guribong hoide, se pappan. Thik age, thik age, gorogoi, ei je onumodon gocche. Ei se ek babotte pap pai. Prosongsito pap. Se pappanore, gom oye, thik age, gom oye, gom oye. Ba, hono huji oye se pappan. Ei se guri punyo jemon satti karone oi, punyo, krito punyo, karito punyo, onumodito punyo, prosongsito punyor darai, punyor darai, edokke punyo pai. Jemon sroddheyo Bonobhante ei Akash Prodip angibatte tokke prai ghono ghono hoda Bonobhante. Himman hoi dido. Akash Prodip uttolon golle sangadik punyo oi, sedokke nitto hoi dido, ebong tumi je Akash Prodip mahattoan pat goro, se punyor hoda sodoi age, se punyo hodani. Aje Bhogoban Buddho hoyede, aro hode je bakkun hon, sen hamakkai godibo. Aro hoda je bakkun hoi jan, jan punyor hoda hoi jeye, Akash Prodip hoda, sen upoma dede lokke hendokke guri hode. Sujjo angile pugendi udinei, pujumendi dubegoi, mane. Hono haran betikrom oi, ei upoma betikrom oi jai, pujumendi udibo ole pugendi dubegoi. Hono haran betikrom oi. Kintu aro hoda bak koile hono haran betikrom no obo. Sujjo ang udona betikrom oi paratte, kintu aro hoda bak ko tubo hoile se betikrom obo, tubo hoile aro hoda bak ko betikrom obo na. Sira no obo na upoma don de. Ikko patrot, sil patrot, hagol dagede silot. Hono harone bekkom one oi, se poddo phul phudibar hotte. No phudibo, se poddo phul, phul ekkan hotte upoma. Hagol dagede bor silot aji ikko poddo phul phudibar hotte, poddo phul. No phudibar upoma hotte. Hono harone phudi pare, kintu hotte aro hoda bak ko tumi kono hoda na, ha, hoda hotte. Orthat se patthogo hotte hono harone je se phul phudi pare hotte, poddo phul, kintu no phudibo. Hono harone betikrom no phudi pare hotte. Kintu aro hoda bak ko tobu betikrom hoda na hotte. Hamakkai obo sen. Ei diyen upoma dede Bhogoban Buddho. Ei je Bonobhante arahatto lab gurinei je jiyen hoi gelo, ei Akash Prodipor hodagan punyoan, aje tumi sroddha chitte sen ange bagi diya jin mane. Aro benne indi ole sej obo. Bonobhante je benne benne hoide je punyor hoda, ei se arahatto bakko hono karon bekko hoda noi. So je prarthona goro tumi, Akash Prodip mahatto prarthona goro, ei se prarthona hodare obo hoichen. Jara sroddha se guribak. Ei se arahatto bakko bor hoda hoide Buddho. Uddiyano upoma dede, sujjo andhar, se pattor bot, pattor bot na obo, tobu upoma dine hono karone betikrom no obo ase. Tobu hotte, arahatto bakko bekko hoda na, hamakkai o poribo se, iyen hoda. Aje sroddha gurinei, Ange bade ai, karon Bonobhante prai bohut nitto hodo. Akaspoti bangale sagor punyo oi, Buddhor keso dhatu ebong Buddhor donto dhatu disse je punyo gora oi, sen patte oi, sroddha sitte guriba gidi oi. Bekkune sadhubad. Ta ekkuno baba. Buddhor donto dhatu ei pujabo. Ei pujabo ami Akaspati danor mahattonot jani pari, jara sroddhar sohit bicches gurinei battibo tulon. Hono obosthate punyo jodi amar poripurnota oi, mottho bhumi dele ami Chakraborti raja obo pari, nirbano jei pari. Haje ma bon bap bhei lok, ami sroddha gurinei, bisses gurinei ei Akash Prodip pujar onusthanan ami sale ejir, bobissoteyo ei onusthan ami sale jebong. Danor mul hoda hotte Pujjo Bonobhanter bani. Bhogoban Buddho jiyen hoye siyen Pujjo Bonobhante bekke bujjede, danor mul hoda olode biswas. Biswas gorle sroddha utponno oi. Ar sroddha guri, biswas guri judi ami ei punyo hamani guri, ama manobor mane sompotti, debor debo sompotti, ebong ki nirban sompotti lab oi. Ami se sompotti ani jeno bekkanittun lab gurinei iyohale porohale jeno suk santi mongol bale unnoti oi thei pari, ei protyasha rager. Agami 25-e December Sarbojonin Mahasonghodan. Songhodanan muloto Ruchi Rana te nijei adot loye, loye jar ei porjonto. Kajei ei Mahasonghodanot sol lage, prosur sol lage, prosur tori torkari lage, mijol lage, pais gadile sini lage, dud lage, narigul lage, tel lage, nun lage, kismis lage, onek upadan lage. Ma bon bap bhei lok, ami je jidik guri pari, se Mahasonghodanan dan sroddha gurinei sabollo mondito guribatte ami Haidinere porisodor pokkottun ahban guri dim. Birupati Barua, Anando Mohan Barua ebong binne 10ta bajinei sidu dhormo onusthan obo. Ei onusthanot ongshogrohon guribatte sastro maninei ami bekkunore ahban guri. January 3 tarik. Ami Tripitok ready guri hintu sibe ebojor no, orthat January 3 tarik no, 2022 salot. Corona virus-or karone ami sibe guri no parir, senotte ami dukko prokash guri. January 5 tarik hoite January 7 tarik simito akare dhormo pujo obo. January 8 tarik. Tabe bini pujjo mojettun duri pujjo Bonobhanter phuler sroddha nibedon gurinei guri ami belun uttolon gurinei, cake habonor moddhe di jodi kono obostate durbhagyo korom ghudi gele hoito haje sthogit thebo onibarjo karon bosoto. Kaje ma bon bap bhei lok, je dhormiyo onusthanani amar samnedi adot age, iyeni bekkune jore ahban guritte, corona virus bahut bor bari jeyegoi, ikke aro dhorom bodoli, Omicron ne na Omicron, jibonot no sunye virus, ei virus rokka pebatte ami ekkena bekkune sastobidhi maninei ongshogrohon gorle dol obo. Nije surokka thebo, poribaroro surokka ragebo, somajoro surokka ragebo, ebong desh duniyanoro surokka ragebo. Corona virus-e jara ei pojjonto akranto oine mojjon. Ahatturi uttolon guribo, Bharotiyor pokkettun Snigdha Chakma. Palasiyor pokkettun Snigdha Chunchungiya te Akash Prodip danor mahatton pat guribo. Judi oi bana tumi amare hoba, bekkunor mongol ok, suk ok, santi ok, onusthan sej oi gele ami jeno dole dale jar jar ghorot jei pari, iyeno ami ashirbad prarthona rakhi. Mui ikku Akash Prodip danor mahattobo porongor. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. আকাশ প্রদীপ দানের মাহাত্ম্য। যত যত দান আছে আনন্দ সকল কোষে, নিস্তার করিতে জীবগণ, দয়া করো সেবকেরে, ইচ্ছা বড় শুনিবারে, কৃপা করি করহ বর্ণন। তোমার মহিমা যত, তাহা বা কহিব কত, তুমি প্রভু সবার তারণ। সাগর অবধি যত পাপীগণ শত শত, মুক্তি সবে কর বিতরণ। তুমি কৃপা করো যারে, সে জন চলে সত্বরে, কিবা স্বর্গ নির্বাণের ঠাঁই। তুমি যে চালাও যথা, জীব সব চলে তথা, তুমি ভিন্ন আর কেহ নাই। তুমি রবি, তুমি শশী, তুমি জ্ঞানী, তুমি যোগী, বৈদ্যরূপী তুমি ভগবান। তুমি কৃপা করো যারে, সে যায় নির্বাণ পারে, ছাড়াইয়া ভবের বন্ধন। ধর্ম পরাবৃত্ত কথা, শ্রবণে অমৃত গাথা, পদবন্ধে করি বিচরণ। আনন্দ কহিল যদি এতেক স্তবন, কহিতে লাগিল বুদ্ধ প্রফুল্ল বদন। আর এক কথা।